Nggih, suksma antuk galah sané kasibur titiang. Pinaka nganggani pangkalaning sekolah niki, dados tugas menutup wimbakara ring rahina Senin. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Titiang nunas, Bapak nunas niki, bareng majeng alit-alit sami menang bos, nggih. Sampunang dumun ngobrol, wénten kidik niki pesan dan kesan Bapak, dan banyak lagi yang mungkin akan Bapak sampaikan. Bapak pakai campur-campur aja. Kalau nggak campur-campur, adik-adik juga tidak ngerti dengan bahasanya, nggih. Pertama, angayu bagia, ya. Angayu bagia, Bapak atas, antuk sampun kamargiang niki wimbakara sané akéhnyané petang item niki, matembang, karalit, mapidarta, kirang aksara Bali, sareng Baligrafi sampun mamargi antar. Sakéwanten pinunas Bapak, dumugi niki nénten selesai hanya di tempat niki, gitu. Mangdané prasida diimplementasikan di ring sarahina ring sajeroning jero banjar soang-soang. Bapak kasih contoh aja. Ada yang lomba sané nyarengin wimbakara mapidarta utawi lan matembang dados ngayah ring pura. Ritatkala odalan dilatih terus biasa dengan ngayah ring pura, ngaturang ida santi ring pura, termasuk yang Baligrafi nanti bisa diterapkan setelah besar, tingkatkan lagi ke rerajahan dan lain sebagainya, kan gitu. Jangan berhenti. Gitu. Dumugi diimplementasikan lagi ring sajeroning maurip sarahina ring banjar utawi jero soang-soang. Nika sané banget tunas Bapak majeng ring sisia makasami. Sané nomor kalih, sampunang fokus antuk bulih jayanti, napi nénten bulih. Sampunang nika sangat banget dipikirkan. Santukan wimbakara niki pinaka wadah adik-adik untuk mengembangkan bakat, talenta, dan lain sebagainya. Sampunang fokus ring bulih jayanti utawi nénten bulih. Nggih. Yang jelas, adik-adik adalah duta terbaik masing-masing kelas. Itu yang terpenting. Kemudian ke depan, mohon jangan berhenti seperti yang Bapak bilang tadi. Lanjut, kaping tiga ini yang paling penting ini mohon diperhatikan dan mohon disampaikan sareng semeton sami sisia SMP 2 Nusa Penida, SMP 2 Nusa Penida. Parindikan vlog dan page. SMP 2 madué vlog ring YouTube. Bapak nunas niki majeng ring sisia makasami, mohon disampaikan di grup-grup kelas. Mangda sisia sami prasida membuka linknya nika, kemudian tonton videonya, laut like, subscribe, komplit sampai selesai. Nggih. Buka manten ring YouTube SMP Negeri 2 Nusa Penida, sampun nika. Mulai banyak sudah yang diupload sama pengelolanya, termasuk yang mapidarta juga sudah, yang lihat tadi pagi sampun diajak. Kemudian yang menumpang juga sudah. Silakan jika ditindaklanjuti, napi pinunas Bapak. Sampun jelas niki, sami? Sampun jelas niki? Dan diteruskan ke teman-teman, ya. Dari 460 siswa, jika itu subscribe, kita akan cepat, apa namanya, melonjak. Termasuk Facebook, di halaman Facebook juga ada SMP 2, Bapak lihat belum ada. Nénten wénten sisia sané nyarengin ring Facebook. Nah, itu Bapak nunas sareng adik-adik makasami, mangda prasida, apa sané ring Facebook, taler nge-like, bila perlu komen. Oke. Nah, dari Bapak cuma itu pesan Bapak. Semoga dumugi niki ke depan adik-adik bisa mengembangkan bakat yang sudah bagus. Bapak lihat, terutama pidarta sareng berkembangnya sudah bagus. Nénten wénten sané jelék-jelék pisan. Sami bagus-bagus, cuman kita cari juaranya yang terbagus. Sané nénten polih Jayanti, sampunang duka, masih wénten galah berikutnya. Tak kira kénten, untuk mangkin, ring mangkin, Bapak sineb Wimbakara Danu Kerti Gitaning Toya Ening antuk nyuarang mix. Kapentak, Klungkung Semarapura, kirang langkung nunas geng sinampura, sineb Bapak antuk ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Gaduh-gaduh, Mas. Kemudian,